Om Swastiastu. Pamirsa rumasa angayu bagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Buda Kliwon Wuku Ugu, tanggal 6 Agustus, warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamirsa, para serati banten miwah umat Hindu suka duka Banjar Ciledug ngamargiang upacara mamasar ri sajeroning nyanggra karya ngenteg linggih Pura Dharma Sidi Ciledug, Tangerang. Upacara mamasar inggih punika upacara pingit, pinaka cihna bakti tur pangrastiti majeng leluhur. Para serati banten miwah umat Hindu suka duka Banjar Ciledug ngamargiang upacara mamasar ring sajeroning nyanggra karya ngenteg linggih Pura Dharma Sidi Ciledug, Tangerang. Wakil Ketua Serati Banten Indonesia, I Made Switri maosang, tetujon upacara mamasar antuk nunas kaslametan, kasukertan miwah kasuburan tur maning sadagingnyane. Upacara inucap pinaka cihna bakti tur paramasuksma ring sajeroning napi sane sampun kapaica. Mamasar taler jalaran ngemit karahayuan pantaraning manusa sareng alam, palemahan, tur maning mangda karya ngenteg linggih Wraspati Kalpa miwah puja wali kaping 61 Pura Dharma Sidi Ciledug sida mamargi antar. Itu kita umat di sini memasarkan apa yang ada tersedia di sini. Kalau luhur kita itu pala bungkah, ya, segala macam perlengkapan upakara kita pasarkan, kita pasarkan bersama, umat yang memasarkan, yang pembelinya juga silih berganti umat. Asumsinya berharap laris pas dagangan kita itu laris manis, berkah bersama, karena dulu dananya itu kita persembahkan lagi kepada Tuhan. Angayu bagia dan puji syukur, semua antusias, niat ikhlas masyarakat berpunia. Sehingga dalam 10 menit sudah terkumpul. Iya. Apa, pala bungkah, ya, dupa. Ubi, dupa, segala perlengkapan dan upakara. Segala upakara ini. Memaknainya, apa yang profesi apa yang kita lakukan, bila mendapatkan hasil, berkat itu di samping untuk kita juga wajib kita persembahkan kepada Tuhan. Karena bagaimanapun rezeki itu dari Beliau. Supaya Parikrama inucap kaedin antuk ngaturang ayah, para serati banten ring sajeroning nyanggra puncak karya puja wali kaping 61 Pura Dharma Sidi Ciledug, sane kamargiang tanggal 6 Agustus warsa 2025. Saking Tangerang, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Pamiarsa, pikedeh para yowana sajeroning nelebang widang bebantenan kajantenang sayan ngreredang. Punika mawinan pendidikan ngenenin indik sarana upacara patut kaicen mangda budaya Bali Hindu setata rajeg nyantos ring kapungkur wekas. Pendidikan nenten kaulengan ring bebantenan wiadin upakara kemanten, nanging sane pinih mabuat para yowana mangda uning ring semertin suang-suang sarana upakara sakadi canang wiadin sarana upakara sane tiosan. Kirangnyane pamikayun para yowana sajeroning nelebang widang bebantenan majanten patut digelis kapikayunin. Tetujonipun, mangda adat miwah budaya Bali nenten nyantos ical sangkaning pangrejeg modernisasi. Modernisasi taler sane ngawinang para yowanane nenten uning ring sarana upacara, lomba adat miwah budaya majeng siswa wiadin mahasiswa, sakadi lomba makarya banten pinaka parikrama sane dahat becik sajeroning nyaga karajegan budaya Bali. Nanging parindikan sane pinih mabuat, para yowana patut uning ring semertin miwah tetujon suang-suang sarana upacara. Sayan suwe, pabuat majeng serati banten majanten sayan ageng. Punika mawinan, pangweruhan indik bebantenan dahat kabuatang. Juliana, Bali TV. Indik nglawang sampun nyansan akeh kamargiang. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Berarti, Bu, amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP, oke? Beli. Awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené bertakdir awaké ngantén jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, ketemu lah aku, Nyai. Ada ya, Nyai. Ah, ini pijetang lu. Sakit lagi awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Pawayan cai di ruhé matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodah, awaké sing ngidang awak kenjang, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Eh, semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké né menceramah, cerita presiden. Cuma sebelum lagi sih, kita awaké. Né kéné, Bé. Kéné-kéné né awaké makatang, awaké bé madati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé wayan. Ini, ayo kemé jalan pijetannya né lo. Né sing ya pijetan awaké jaan, Beli. Lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngorég témpé semengan tu kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, besegen beli lo. Memelan né. Memelan, jangan ganti khasiat lengisin. Apa deh khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né, né di HP né nak ada, Beli. Nak liu khasiatné né, beli gati nak nganggon. Minyak ganapati adané, Beli. Meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegal linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, panaké ja. Ngéngkén sing nakonang panaké, awaké sing ketakonang. Jadi awaké besehat. Jadi awaké bisa nyai di kamar ini. Méh, aku sing nyak. Sing nyak, Nyai. Awaké beseger di kakalain, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Pamiarsa, yéning sadurungnyané ngelawang arang kapanggih mamargi, nanging rauh mangkin ngelawang sampun ngawit kalimbakang. Sios nyuguhang hiburan taler kaaptiang, sida nepasin krama saking sakancan kahanan kaon utawi gering tur baya. Sesolahan unik tur ngedautin manah inucap kantun sida kapanggih ring makatah wewidangan ring Denpasar utawi sajebag Bali. Pamarginnyané ngawit saking panggung utawi ngranjing ring gang miwah paumahan krama, ritepengan mangkin sampun dangan kapanggih. Tradisi nglawang inggih punika dresta sané kamargiang wantah matetujon antuk nepasin sarwa kahanan kaon krama Hindu ring Bali, sané kalaksanayang nyabran ngenem bulan pantaraning rahina suci Galungan miwah Kuningan. Ring pamarginnyané, taler nyarengang makatah angga, utamannyané anak alit wiadin kelih, rauh saking 8 kantos 15 diri, saha kalih pragina sané ngayah munut barong, sané katahnyané marupa beburon, katahnyané marupa bawi utawi bangkung, raris kairing para penabuh gamelan miwah pangiring tiosan. Cutetnyané, sesolahan barong bangkung ritatkala tradisi nglawang pinih sederhana, nanging madaging tetuek, saha kadadosang sesolahan seni, napi malih majeng anak alit sané oneng antuk makasenian. Lianan punika, krama sané miarsayang taler sida ngaturang sesari marupa jinah. Juliana, Bali TV. Indik TPA Suwung matutup. Pamiarsa, punika jagi katur malih ajebos. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sajebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut, ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut, Pamirsa, daweg tanggal 1 Agustus warsa 2025, krama Bali nenten kadadosang malih ngutang luu organik ring tempat pembuangan akhir TPA Suwung. Malarapan matutupnyane TPA Suwung anggen luu organik, majanten mawasana majeng wewidangan ring Denpasar, Badung, Gianyar miwah Tabanan. Kabupaten Badung sampun madue tempat pengolahan sampah reduce, reuse, recycle utawi TPS 3R miwah tempat pengolahan sampah terpadu utawi TPST. Nanging kawentenan TPS 3R miwah TPST puniki durung mamargi becik, sane ngawinang durung sida nampenin pikobet luu ring Kabupaten Badung. Napi malih salami puniki, volume luu organik saking upacara yadnya kakantenang pinih ageng, sakadi ring Desa Adat Canggu, wenten teba modern miwah bank sampah, taler durung sida nampenin pikobet luu organik. Manut tokoh masyarakat sapisanan Wakil Bendesa Adat Canggu, I Nengah Sudarsana, pamekas ring Canggu, sadurungnyane sampun naenin madue TPA, nanging santukan katureksain ngulgul desa lianan, raris TPA inucap matutup. Paiketan dane ngaptiang mangdane pemerintah Kabupaten Badung mawali nganggen eks TPA Canggu pinaka genah ngelola luu sane modern. Namun untuk sekarang kita bicara masalah tempat pembuangan sampah, kita kan punya eks TPA. Di Badung kita punya eks TPA yang ada di Desa Canggu, yang pada waktu itu saya menjadi kepala desa. Saya sendiri jadi kepala desanya pada waktu itu. Ya, karena sudah ditutup, ya, karena juga mempengaruhi banjar-banjar atau desa-desa yang lain, maka eks TPA, apa ya, TPA yang ada di Canggu itu sudah ditutup. Kalau saja TPA di Canggu, eks TPA di Canggu sudah diserahkan kepada Kabupaten Badung, alangkah baiknya pemerintah Badung harus membuat namanya tempat pembuangan sampah yang modern. Karena luas tanah yang ada di eks TPA itu hampir 4 hektar. Itu kan bisa dimanfaatkan kalau saja pemerintah Provinsi Bali menyerahkan sudah kepada pengelolaannya oleh Badung. Bagaimanapun juga sekarang pemerintah Kabupaten Badung harus sudah berpikir dengan penutupan TPA Suwung ini supaya membuatlah TPA-TPA yang bisa dimanfaatkan oleh masyarakat, khususnya kita di daerah pariwisata. Pinaka genah pariwisata, pikobet luu majanten dados pahan sane mawasana ring sajeroning ngwetuang kahanan degdeg majeng wisatawan. Punika mawinan Pemkab Badung sampun sapatutnyane nguratiang antuk pangupaya pengelolaan luu antuk modern. Andika, Bali TV. Indik meweh toya bersih ring Klungkung. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. pasraman tetep mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, grehasta, greha stri, nah, ngeten ya. Ané katwa éka twa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sanggar raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamirsa, pemerintah Kabupaten Klungkung sayan rajeg muktiang kasumekenannyané ri sajeroning nampénin indik nagingin toya bersih, pamekasnyané ring wewidangan sané kakirangan pasokan. Kahanan punika kawedarang Bupati Klungkung, Made Satria. Bupati Klungkung Made Satria maosang, akéh pekeng kramané mangda Pemkab Klungkung uleng ring pikobet pasokan toya bersih ring Klungkung, pamekas ring Nusa Penida. Paiketan dané sampun mapidabdab silih tunggilnyané kakawitin ring Nusa Penida. Warsané mangkin sampun kamargiang antuk nagingin toya bersih ring kalih désa, inggih punika Désa Tanglat miwah Pejukutan. Pamekas ring Désa Tanglat, pamargi inucap mangdané sida kapuputang warsané mangkin. Banyak yang menyoroti tentang air bersih di Klungkung, Pak Bupati. Napi niki? Tentang air bersih, tentang air bersih kami sudah melakukan tahapan-tahapan terkait penanganannya. Salah satunya di Kecamatan Nusa Penida, kami sudah mulai dari dua desa yang belum terlayani selama ini, yaitu Desa Tanglat, Desa Pejukutan. Untuk tahun ini kita mulai di Desa Tanglat harus sudah selesai, dan berikutnya tahun 2026 di Desa Pejukutan. Begitu pula dengan keluhan-keluhan selama ini yang ada di Kecamatan Nusa Penida akan kita tangani dengan serius terkait dengan kebutuhan air bersih. Nah, terkait dengan yang di tiga kecamatan yang ada di darat, dan ini sudah kami usulkan untuk bagaimana merevitalisasi dengan jaringan induk yang dari eranya Belanda. Dan ini sudah kita lakukan, apa namanya, usulan itu ke pusat, dalam hal ini lewat BWS. Dan astungkara mudah-mudahan di tahun berikutnya ini bisa terealisasi sehingga tidak lagi ada kebocoran-kebocoran terkait dengan air bersih, apa namanya, aliran air bersih yang ada di Kabupaten Klungkung ini. Karena kita sangat, sangat besar sekali kebocorannya. Jadi yang tidak terpakai, terbuang itu sangat besar di Kabupaten Klungkung ini. Hampir 34%. Itu artinya sumber daya air yang ada di mana masyarakatnya belum tercukupi, namun dia terbuang. Nah, itu akibat daripada pipa-pipa induk yang dari eranya Belanda itu masih banyak yang sudah bocor gitu. Ini yang akan kita perbaiki ke depan. Nggih. Pemerintah sampun ngusulang program revitalisasi jaringan induk sané kawangun daweg era kolonial Belanda majeng pemerintah pusat, nglintangin Balai Wilayah Sungai BWS Bali Penida. Jaringan pipa induk daweg Belanda inucap akéhan bocor kantos 34%. Kahanan puniki ngawinang toya sané sepatutnyané sida nagingin pabuat kramané, dadosnyané nénten sida kaanggén ring tengahing genah witning toya ring Klungkung sané kantun becik, nanging distribusinyané durung mamargi becik. Agus Diatmika, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sané siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.